Trawsfynydd. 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 Cwm ystwyth. Cwm ystwyth. Cwm ystwyth. Stryd y Brenin. Stryd y Brenin. Stryd y Brenin. Ysgol Penbren. Ysgol Penbren. Ysgol Penbren. Ysbyty. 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 Tal y Llyn. Tal y Llyn. Tal y Llyn. Dafydd ap Gwilym. Dafydd ap Gwilym. Dafydd ap Gwilym. Meddygfa. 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 Llwyn y Mynydd. Llwyn y Mynydd. Llwyn y Mynydd. Ysbyty. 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 Trawsfynydd. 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 Cwm ystwyth. Cwm ystwyth. Cwm ystwyth. Stryd y Brenin. Stryd y Brenin. Stryd y Brenin. Ysgol Penbren. Ysgol Penbren. Ysgol Penbren. Ysbyty. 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 Tal y Llyn. Tal y Llyn. Tal y Llyn.
Dafydd ap Gwilym. Dafydd ap Gwilym. Dafydd ap Gwilym. Meddygfa. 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 Llwyn mynydd. Llwyn mynydd. Llwyn mynydd. Trawsfynydd. Trawsfynydd. Cwm ystwyth. Cwm ystwyth. Stryd y Brenin. Stryd y Brenin. Ysgol Penbren. Ysgol Penbren. Ysbyty. Ysbyty. Tal y Llyn. Tal y Llyn. Dafydd ap Gwilym. Dafydd ap Gwilym. Meddygfa. Meddygfa. Llwyn mynydd. Llwyn mynydd.